にちは、栗原瑠衣です。 ALS アイスバケツチャレンジを音楽ライターの鹿野篤さんからの指名で挑戦します。始める前に、 ALS 筋萎縮性側索硬化症は筋肉の萎縮と筋力を弱らせる病気なんですが、詳しく説明すると長くなるので、詳しく知りたい方は ALS の青年が主人公のドラマ、三浦春馬さん主演の僕のいた時間をご覧ください。 My name is Luke Uhara. I'm here at the ALS Ice Bucket Challenge. ALS is also referred to as motor neuron disease. I've been called up by music journalist Atsushi Shikano, who is publishing Musica magazine. それではいきます。あれ、これは氷水でなくて現金3万円ですな。僕はこのお金を日本 ALS 協会に寄付したいと思います。氷は溶けて消えるし、後処理と水道代が大変だけど、このお金は消えずにそのまんま人の役に立つと思います。僕は山本瑞希さん、野村周平さんと風間俊介さんの3名を僕が今やったことと同じようにやることを指名します。以上、栗原瑠衣でした。これってチャーリーシーンのパクリじゃね？